nak kanduang balahan jiwa jarek sama to ayah bundo putih tak jua ke diuleh. Sepiak ke badan diri ayah, urang nan bukan cadak pandai ilmu umpang sekolah tangguang. Mengaji tak sampai katam rumi layah berito. Tak mungkin si bisu ke banyanyi, mustahil si lumpuh ke menari, baarang buto ke membimbing. Hanyong, dek rajin menyimak nak dari alam ayah berguru di sinan dapet pengajian. Mari tercari rasionya. Di balun sabalun kuku di kambang saleba alam, alam tak kambang jadi guru, bumi jalangi ado di dalam. Tuah cilaku nan taluki dicaliak jomato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Maka bakatolah urang bijak agaran buah tutuanya. Ado ampek suruh ampek tagahnya. Dan ketiga, simakkan anau dalarimbo, pantangkan jadi bio-bio. Kini pelajaran nan ketiga yang falsafah anau dirimbo, simakkan pulau rasionya. Tumbuh tarago orang tanam barabui sigai nak memanjik sabalik kampuang mencarinya. Sajak urek lapeh kapucuak dari luar taruh ke dalam indak suatu nan terbuang. Batangnya mengandung sagu, makanan orang sanagari jokudo-kudo melamakan. Ruyuang diambil ke pincuran, kok dikabuang di bala-bala, elok kakasau joka lantai, kapaga narancak panah. Daunan tuo jadi atok, nan mudo ke daun rokok, lidih disusun jadi sapu. Ijuaknya untuk ketali, saga pun banyak kegunanya, buah lama mironya manih dimasak menjadi gulo di param tua namanya, kok rasan itulah cukup. Sampai kami yang palapahnya, tak pakai karabu api, sabalun datang cati ronson, ada buat pemancing cati dakeh. Sungguh pun awak orang betuah, banso anau indak takabua sipai sombong jawa sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tanah tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di leriang atau nandata, dia di gurun tanah lakuang, inyo besanang ati juo. Daunnya tarimbun name, indak menggaduh suok kida, kok gugua silaru tuo, jatuh belunggua di rumpunyo, indak tasai seorang kaladang. Santano manusia mencontoh anau, batang sampia namunyo juo, maku pastilah. Nagari aman kampuang santoso kemah ripah loh jenami bareh murah tanam menjadi. Itulah masyarakat adil makmur di bawah naungan ridha Allah. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sebab itu kata ayahna, tiap orang berpancarian mempunyai aduk masing-masing. Tak ada istilah pengangguran, tak timbun jurang kemiskinan, hilanglah bingit kenan kayu, kecemburuan sosial kecek pemimpin. Sadonya berpotensi, sadonya aktif, sadonya kreatif, sadonya produktif, mandiri hidupnya. Nan buto mengambil asuang, nan pakak malah pebadia, nan lumpuh manggaru ayam, nan bingung suruh-suruhan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan. Niro ndak boleh sombong kelidih dah. Ko indaklah karajo sapu batumpuak sarok di laman dima katape adipura. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, daerah buat kaidui api, de api masakan mata. Mako nyampang ko idui tak baguno, Ilyas santai mudia bermain lah gadang bagendong juo hidui bagantuang keranggae. Malulah awak bakehanau kuranglah pulau dari sampia. Inuk manuangkan tu nak kanduang, bau berkikia dalam-dalam. Kabar baraliah hanyolai sungguh baraliah sinan juo tokaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak, bagagang panjang memanje biaso tumbuh di baluka saujuik jo kacang paga. Buahnya berduyun-duyun, rononyo bak kunyang ame halwih cobulu anak kucing. Itulah miang sabananya. Mako selain bernama bio-bio, kacang miang namanya juo, jaranglah orang nan tak tahu. Deinyo bagagang panjang, bio-bio menjala tanah,
supaya tagak ba urang pulau tapaso malilik batang bagantuang karantiang kayu. Danya kacang pakaro kacang miang paliang manggata. Gata di miang bio-bio taseso sa batang tubuh. Baa bana sakit padiahnya suli la ayah mengatakan tanyo ke urang namarasay. Sumpah sarapah caci makian upek caraco cari bungkang disisiah salamu hidup. Jangankan kamadakei mandanga namunya sajo urang lajajo menggarutu kok kunun menggatia kepamenan. Mainda urang beke lalu jo api memunahkannya tunggua dikikih dilantiangkan baitu doso kecamyang. Mako nyampang kok kita manusia memakai sifat bio-bio sakampuang kanai miang manggata bilang nagai. Jauhkan sifat nambak kian naknyo salaman hidup awak. Coba angino ang bayangkan. Ulah de asuang jepi tanah gunjiang kian pincah kemari. Bisa merarak kasih sayang urang balaki sibaknya. Tiba di dagang baniago. Labiah ditimpo kebakaran santano api na memakan tinggal yuo puntuang baronyo taga adek bini dan ki urang toke menjadi anak buah. Nyampang kok kantua ditimponyo direktur masuk pinjaro manajer ditukar taga komisaris taborendong kini PT batu katangan. Untuk itu ayahnya kan hati-hati dalam bagawa banyak bertamu bio-bio nak ulek bulu istilah lain. Baa karena bio-bio na mului manih baso ketujuh awak talen perlente pulo sia mendake kanimiang. Ado kalonyo potongan dukun paham rasio hati orang ahli membaca rata tangan ramuan manto ke manto. Kadang-kadang takau lama hadisnya beruntun-runtun mengucap taruh sabanta babuya orang disuruhnya. Ado pulo bantuak sarjana Maya aja pasal undang-undang soal liberal demokrasi copakar demokratipi. Pendeknya nak bajalin tutu aja otak berisi asuang pitanah nan indah diado kenyo. Pura-pura ibu kasihan gayanya ingin nak menolong. Barisua orang lata gagau marawang sepanjang jalan beliau mengakak di sebalia. Madoi orang macam itu nak. Na aman nak janta seso ado sifat yang dipakai yaitu menjauh, mencuba merambah bio-bio ke inyo dioyak dari bawah atau diruntun dari ateh alame miangnya batebaran badan nang juo nang kagata. Kalau masuk ke palang tangguang sakadar mandebat menumpalah eloklah menyisiah sajo uang sabab dialih lubang jarunyo sulit mencari jalan banang. Indak batali ke diri atau betampuak ke dijinjang selain dandam parang batin batenjung kesudahannya. Basuo pantun orang jam gadang di bukit tinggi talatak di pasar teh tukang palindih dahulunya. Haluh karajo orang kini mengarang bungo yo karate dek kumbang basasok yo. Nak duo pantun sailing babuah rambai digugua bungo disasok barau-barau ulah parangai kayu bungkua cahaya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tu nak kanduang. Jago diri yang kini miang apolai menjadi miang. Samu cilaku keduanya.